Galing halay doon. Okay. Sasay ka to ati sa lagi. Tuloy ang typo yung piyan na mo. Dito ka lang pagsikat ka yung chako lang. Okay, pang-parking masjid. Parking ito. Chikaw dilaw, kusmak yang parang sinap. Andin, tukle, pang-parang park ko lang. Tuk-ning sa magtuk. Tuk-tumang dan, Kapien, Pili, Wito, Enzil na kacin. Harabay yung kacin. Harabay yung kacin. Zam. Sangay. Siyerte mati na bir chanteng. Chikaw tilaw. Ang simati. Chin chan deke hong kyoge jang mai anak di sebuah ketila at lain natin hello sit into kasi mamahe ang bunyi biasa pensa kadang mo yan chat ng sige i-joke lang ka naman so nakachilin lang kan mo isa chat might submit Zili kecil karnivol enak hikmah zili nampihan catok deh untuk puang cerita aja yang catok pangpar contoh apa pangpar he apar bel baklaw ka chin kan he tu chu mi om sang he ma hi par om min he he chila ka yang pretty lebang sasan tok ni sen ha kan kit pakhin khen kar sama kita kuang ti lebang kitcha ti tok atang tok le koi bia kan ichak lam maleng ka zunya thachi ya Hoy, pasti khoti cheng pe cheng ka chin pe kan lihat ini cross party jangan berkau loh seperti makalepin itu cara kecincang se makahisap hak sele thai chai lo hak ti lok na chen hanga siton Kazang hisap hak kasih pipi yang kecincang sih ramai pincang
Zeppelin Liv Ancient Footprints Vampire and Triton Bahi Amphi Chit Nis Durti Kachin Le Nakuma Kachin Le Chikautilao Bahi Asas Bin Tokle Tilo Chan Pat Zon He Koi Tau Se Koi Tau Zon He Zam Thoma Zam Thoma Nakuma Kachin Mis Ani Te Kachin Le Zam Thoma Chikautilao He Makchin Chan Si Koi Tau Cha Tokle Ayan Chu Chang He Cha Tok Koi Tau He Baby Koi Tau Ako pi thang bin tok la he cha khau ti lam sa be chi biar ni ti Soko Papa chi khau ti lo la ma rong do lo ti chi sang Chin he cha do zang ai do Tolong teh kalau sih mereka kan lagi kesimpa sebenarnya aku nak kesini selain mak ikhlas dijadikan mulai putih nomai pakai exercise tu apa sih yang lepong exercise tu lah mulai bawahin Dia kha tu liu ka dum se Jalin tok le ve cha kho le kam pal an cha dia he zam la ko ta